tizionera machanelo ake amene wawa chifukwa ziwalo lija monse munayambira kuonera sitidzaoneranso ziwalo pa khomo pano. Kodi nde mukumwetulira zichani? Komanso ndifunse kungoyambira zulo mpaka na lerolo mukungokhala osangalala kwenikweni mukusangalala chifukwa chani? Kungoti kuntchito kwandipatsa promotion. Kodi chimwemwe chinkhani yake ndi imeneyo eti? Okay, nde ndifunse sopano. Munali kilinala ongokolopa mu ofesi mwa bwana kukonza matoileti nde panopono muzipanga chani sopano? Ndinu ndani? Pano achita kundiuza kuti ndine secretary. Ndipo azinditenga ku field kuna kulikonse. Komanso salary yanga yakwera ndi 100%. Iwe kuchoka pokhala kilinala kukhala secretary kukukwezeraso salary 100%. Ku field yakuti azikutenga kuna kulikonse. Ayi ndithu abwana amene waonera nkhule nawo ndingowathokoza. Tayimbire tilankhula nawo pa phone yakoyo. Tayimba uyike pa loudspeaker ndilankhule nawo. Bambo, tangokhulupirirani. Mulungu amapanga njira popanda njira. Ndichozizwa basi. Mkazi wanga, sindikukana ayi. Mulungu amapanga zodabwisa ndithu sukunama. Komano ndingofuna ndingowathokoza. Abwana ako siza milandu ayi. Tayimbani iwe ukopa chani? Tayimba ndingowathokoza basi. Atichitira chodabwisa pa khomo pano. Basi ndikuyimba poti mwafuna inuyo. Ase kuntchito kwanga kuli mayi wina wake ndokolopa. Koma ase muli mbina. Mesa mpaka ine sindinaopeze. Ndacheza naye asera mvana ndipo zatheka. Ndamukweza kukhala sekretary wanga. Tafufuzani nambala yawoyo. Mwayimbire basi. Ndingowathokoza ineyo. Mwinaso ali ndi ntchito ina akhoza kundilemba ine ndisiya kumene ndimagwira ntchito kundikayamba kwanuko. Chifande kweza salary ndi 100% zimene sizinaonekepo. Tayimba nambala ya. Zangogwirizana naso akuimba papa. Hello baby. Ndakusowa sweet darling. Zikuyenda? Zikuyenda baby. Kodi akulu tathokoza tu promotion imeneyi akazanga ali onyadira kwambiri. Ifeso timafuna ntchito ipezeka kumeneko. Mbola se. Mbola ruheve. Kangara munakadziwa. Waidula. Wadziwa ndekuti ameneyoyo. Nde munduza kuti chani? Funso langa ndira simple. Chifukwa talankhulana nawo inu ndine tonse tamva tazimvera tokha kuti nkhani yayikulu ndiotani. Mulungu mamunena uja wapangadi njira popanda njira, wapanga zozizwa chifukwa watizindikirisa choonadi. Munduza chani? Ayi basi muona inuyo zochita. Okay, zateromu ulendo wapezeka kale oti ndikunyamule ndikakusiye kwa bwana ako ndikatundu ako. Komano ndimafuna ningokulankhula mwachidule kunena kuti iwe ndi azimayi anzako muzindikire kunena kuti zimaoneka ngati kuti ndi promotion koma in real sense si promotion ndi demotion chifukwa ulemu wako umachoka. Nde tiye mosunga nthawi katenge katundu wako ine undipeza ku galimoto ndikukayiriza galimoto ndikakusiye kwa bwana ako. Palibe sozolira ayi ndipo ine sindikumva chisoni. Mesa umafuna promotion ineso ndikupasa promotion panopo. Upite ku nyumba ya bwana ako ku 47 ku chimansion uzikakhala kumene koko wamvete zimene zozonzo mwe ndipange ndipo pompano tiye ndizipita. Alla makapiti promotion achuluka ka basi kungogona ndi bwana kena kumpasidwe promotion zimene zozo ine ayi tiye pompano tizipita.